Conversación. Di ñöwi ar hñöhñö. De la vida cotidiana, pero en el pasado. Dige ar nzaki hyaxpꞌu̱, pe ya pa bi thogi. Dige ar nzaki nzompꞌu̱, pe ya pa bi thogi. Ma̱xte, ñꞌo̱ho̱, me̱tsi, tsꞌu̱ntꞌu̱, di ne ga ku̱tꞌi. Gempꞌu̱ ñꞌo̱ho̱, gempꞌu̱ metsi, gempꞌu̱ tsꞌu̱ntꞌu̱. Tengu di tu? Tengu di tuꞌi? Hñu ya ꞌbe̱xu, ne ngu̱dmi ya suntabo. Gi pe̱tsꞌi gar mpa̱ti. Nꞌar he̱ꞌmi bojö nꞌa̱te ya ꞌbe̱xu. Gi pe̱tsꞌi gar mpa̱ti. Nꞌar he̱ꞌmi bojö de nꞌa̱te ya ꞌbe̱xu. Hö, ñꞌo̱ho̱, ꞌbu̱kwa pa ge 18 ya ꞌbe̱xu, ne ngu̱dmi ya suntabo. Gi jowi nuya 50 ya suntabo. Xi di jamödi. Nunar bojö ku̱tꞌa ya ꞌbe̱xu, ꞌñenö hima majöni. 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 Hinꞌö ñꞌo̱ho̱, ar sa̱. Hingi pe̱tsꞌi ar bojö txꞌu̱tho wa xi nthege. Hingi pe̱tsꞌi ar bojö txꞌu̱tho wa xi nthege. Gi puni gi xingu, hindi pe̱tsꞌi ar bojö xi nthege. Gi puni gi xingu, hindi pe̱tsꞌi ar bojö xi nthege.